24 шықәса раԥхьа, марттәи аҵх хьшәашәа рҽалакны, Гәымсҭа аӡиас ссирны уи аҿықәаҿы игылаз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа ирыжәлеит аԥсуа еибашьцәеи хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз аиашьаратә республикақәа рҿынтә иаази. Аидысларақәа цон Гәымсҭа аҩадатәи ацҳа азааигәареи Ачадара ақыҭа агәанеи. Амчқәа шеиҟарамызгьы, аибашьцәа аҳҭнықалақь аҳабла ҿыц алалара рылшеит, аха дара ақәгәыӷӡомызт ари аҩызаҵәҟьа аҿагылара роуеит ҳәа. Излагаз аиҿахысреи еиԥҟьарада 7 сааҭк инарзынаԥшуа ицон. Абџьари аџьаԥҳани рыла аӷа кыр иҵахоз Аԥсны ахьчаҩцәа ацәыӡ дуқәа роуа иалагеит. Еилкаахеит шьҭахьҟа ихнымҳәрада ԥсыхәа шрымам. Аха ахьаҵра ажәылара аасҭа еиҳагьы иуадаҩхеит. Аибашьцәа ирыкәшаз аӷацәа хықәкыс ишьҭырхит, иԥсы ҭаны аӡәгьы имышьҭра. Акоманда ҳарҭеит рацала, нас ҳмеицәажәози, убра шәаангыл, амацәазла абас шәгыл, оборона шәкаҳа абас, егьырҭ неиаанӡа. Нас хымши хахеи убра иҿахысра ыҟан, еиман, абџьар иҭаҳцозгьы нҵәо иалагеит, медсестра заҵәык дҳаман, ԥшь-гәыԥк раҟара, ҩ-ротаки нас гәыԥ хәыҷқәагьы убасҟак раҳан. Хымши хахеи убра аибашьра аиҿагылара ҳаҿын, нас ҳаиҳабацәагьы инеиларкаа, ҳарҭгьы нас убра амҩа алшәх, абри нас ус ирҳәоит, на исходные позиции ҳәа, убра ҳхәыцын егьи, нас амҩа алаҳхын, и ҳдәықәлеит убри ауп. Нас ус иаҳӡбеит, аԥхьа гәыԥ ак цоит, аиҿахысра ҟалар, аҩбатәи агәыԥ иӷәӷәаны ирацәаны ауаа ҳаман ихәны иҟаз, 60 хәҷык ариҵны, абас 10-ҩык шьны убри амомент азы иаҳцәыршьқәаз, урҭ рызегьы убра анышә иамаҳдеит, егьырҭ ихәны иҟаз аҩбатәи агәыԥ абас ирыҵаланы ишнеиуаз. Ахԥатәи агәыԥ, Автандил Гарцкий агәыԥ, аԥхьатәи са соуп ица, нас абри итәҟәаны иаҳгаз ақырҭуа дҳаман, Афганистан еибашьыз аҷкәынцәа сыдкыланы аԥхьа ҳа ҳцеит. Нас аиҿахысра ҟалар, абарҭ ихәны иҟоу аӡыхь инаргаратәы, егьырҭ нас иҳадгылоу огневая поддержка ҳәа убас ирҳәоит, иҳарҭо убри ауп. Аԥсны анацәа рхеилак алахәыла Нюра Габуниа лзы ари амш даара ихьанҭоуп. Марттәи ажәылараҿы еицҭахеит лԥа Баҭал Џьапуеи лаҳәшьа Нина Габуниа Тарнаа лԥа заҵә Мераби. Мераб Тарнаа Афгантәи аибашьра далахәын, аԥышәа иман, убри аҟынтә реиҳа ишәарҭаз аҭыԥқәа рахь ддәықәлон. Марттәи ажәылара иара изы иҵыхәтәантәихеит. Мераб Тарнаа аӷацәа аникәша итапанча ихы инадыргылан даҵхеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩ гәымшәа иԥсы шҭаз аӷацәа иҽримҭаӡеит. Марттәи ажәылараҿ дҭахеит Баҭал Џьапуа, иара ихыҵуаз 21 шықәса ракәын. Аишьцәа анҭаха ашьҭахь аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Баҭали Мераби аиҳәшьцәа иаҳхылҵыз ахәыҷқәа роуп. Уигьы лԥа заҵә иакәын, саҳәшьа ари сыстәгьы аӡәы иакәын аҷкәын иҳамаз. Уахынла ихыҵны иааллон абри, ҳара Ҭраԥшь аулица ҳанхон. Убрыстәы иаауан, уахынла ицон, иҟаҵақәаз рацәан, иҟаҵақәазгьы аадыруан, инаауазгьы анаадыруаз ыҟан аԥхьатәи амшқәа рзы. Нас иахьӡи аарақәа цәгьахо ианалага, абарҭ ихаауаз иахьцоз сыԥшәмагьы дрыцхраауан, ара даанханы дыҟан. Макьана уҟазар рҳәон, ахысрақәа хааҵоит, ирзиԥшаауан, аточкақәа нас иреиҳәон, егьиуан. Ус ишыҟаз акәымкәа, марттәи ажәылара аныҟалоз, нас уахь ҳаҟан. Абарҭ еицыз Бабаду агруппа ҳәа иааицыз зегьы ҳа ҳҿы еизон. Иара Багаталиа Валерагьы дара еицны ргруппа иҟаз. Баҭал, уара уеиҵоуп, абарҭ еицу аҟны уаагыл ҳәа иарҳәон сыҷкәын, 22 ихымҵӡацызт иахьӡи. Уара уеиҵоуп, еицу агруппа аҟны уара уаагыл рҳәеит, уабгьы дыргеит, агьи иҳәеит, иара Мераб саҳәшьаԥагьы иеиҳәон, умцан, Баҭал, уара уеиҵоуп, ус шԥашәҳәо, иҳәон, мама, акы иԥхашьароуп ибҳәаргьы, иҳәон, уи саргьы схаҭагьы иасҳәаӡомызт, аха март иҭахақәаз нахь, абольница ашьҭахь нас аиужрақәа ҩыџьара ишан, убри иҭажьын, еицыҵаҳхит. Дара убри еицҭахыз зегьы зныкала егьеицаҳҵаҳхит, ҵаҟа иаҵажьын. Аӡәы заҵәык, Капалиани Маршьани ҳгәыла ҷкәын, убри хыхь иԥсы шҭаз дыркын, убри цәгьаԥсышьала дыршьит, убри Ҭамаз Амаршьан Капалиани ҳиан лыжәлалагьы ҟаҵан, дшәануаны, нас аԥсуаа ушԥарыдгыло ҳәа, даара цәгьаԥсышьала изныҟәеит, убри хызшәа хыхь дыҟан. Март 16 амш аибашьра аветеранцәа рзы даҽакы иалаҩашьом. Дара ирцәыуадаҩуп ацәажәара, рхаҿы иааиуам ажәақәа усҟан имҩаԥысуаз ахҭысқәа реиҭаҳәаразы. Урҭ ахҭысқәа рыгәҭа иҟаз аҩбатәи ажәыларатә баталион аибашьцәа ари амш аҽны еснагь арахь иаауеит, ирыцҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәарц азы. Урҭ иахьа ацәажәара рцәыуадаҩуп, избан акәзар, ари ажәылараҿы ирыцәҭахеит рбаталион аибашьцәа реиҳараҩык. Хықәкыкгьы ыҟазар ҟалон, нас аибашьра ҳаздырӡомызт, аибашьра абаҳбахьаз, ҭынч анхара акәын ҳазҿыз, аибашьра аныҟала нас. Иуҵароума уигьы, нас иаразнак аибашьра, афганеццәа, вот, афганеццәа убарҭ рыбзоуралоуп, ҳаргьы нас хәыҷқәак ҳцеит, иара убри 16 марта Гена Марганиа убра дҳацымзар, иара афганеццәа ҳацын, Ладариа Русик Михаил-иԥа, убарҭ ҳацымызҭгьы, даҽакала иҟаларгьы ҟаларын, убарҭ рыбзоуралоуп иаанхазгьы аҷкәынцәа заанха, нас урҭ Афганистан еибашьхьан, ирдыруан, ара иҵегь аҷкәынцәа ауп, Гарик Герзмава ҳәа дауп, Абӷаџьаа Арлоник, егьи Аҭарба Даур, егьи афганеццәа рацәаны иҳацын. Аԥышәа рыман. Аԥышәа рыман, убарҭ ирҳәо, Гена Марганиа иара ихала аразведка ҟамҵакәа вообще бойк аҿы ҳдәықәимҵаӡацызт. Аибашьра абри 16-тәи ажәылара март азыҳәаны аҷкәынцәа акы иацәымшәаӡакәа, ахы иацәымшәаӡакәа рықәрақәа зламаҷыз ала, ԥхьаҟа иӷәӷәаны ицон. Абри аеҵәа аҩны ҳәа изырҳәо аҿы ҳанааи, ус иҳаман адҵа, ҳандәықәырҵоз акомандирцәа иҳацызгьы ус рҳәеит, амҩа абри центральный ицо Гәымсҭа ацҳа аҟынтә илыбаау, уи Гречки улица, и 16 иахагыла абри Аҟәа уаналало убра ҳнеины, убра аанкыларақәа ҟаҳҵо ҳакәын. Аха аӡы ҳаныр, абри иӷәӷәаны аиҿахысрақәа ыҟан аӡы ҳаныр. Амни асаркьа гьежь аҿы ҳанааи, ашьҭахь аҩнаҿы ҳанааи, ус рҳәеит, абра шәаагылароуп, абра ҳашьҭахьҟа иаауа ҳрызԥшыроуп ҳәа ус рҳәеит. Аха ҩымш уаҳа хымш ҳахынӡатәаз ақырҭқәа ирацәаӡаны иҳакәшеит. Ушьҭа ԥсыхәа ыҟаӡамызт, ԥхьаҟагьы ҳазцом, шьҭахьҟагьы ҳазхьаҵуам. Ахәрақәа рацәаӡаны аҷкәынцәа ироутәуа, 10-11 сыԥсы ҳхыҵуан, аибашьра абаҳбахьаз, арра имцызгьы дыҟахьан, 16 зхыҵуаз аҷкәын дҳацын, Мықәба Анзор Малых, Џьерсали Амиран иӷәӷәаны дхәын, уигьы 17 шықәса ихыҵуан. Даара ааԥсарақәа, аџьабаақәа аҷкәынцәа ирбеит, ахы иацәымшәаӡакәа, ашәара захьӡу рзымдырӡакәа, ԥхьаҟа ицон аҷкәынцәа. Уи убра аилацәажәара ҟаҵаны, инхаз зыԥсы ҭаны иҟоуи, ихәуи, иршьызи, иршьыз аҷкәынцәа 11-ҩык уа анышә иаҳҭеит, убра гараж аганаҿ анышә иаҳҭеит. Аибашьра аамышьҭахь ҳаннеи, ихаҳжыз ҳбоит ҳәа ҳахьнеиз, иҟаӡамызт, иҵхны иргахьан ақырҭқәа. Абри республиканский больница ааигәара убра общий ахыртра ахьыҟарҵаз, ижқәаз, убра иаҳԥшаақәаз ыҟоуп. Марттәи ажәылараҿы аԥсуаа ирцәыӡит 222-ҩык, хабарда ибжьаӡит 23-ҩык, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәрақәа роуеит. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, иахьа уажәраанӡагь зыԥсыбаҩ ԥшаам, зызқәа ҭыԥ ыҟам аибашьцәа рхыԥхьаӡара даара ирацәаҩуп. Ажәылараҵәҟьа са салахәӡамызт, избанзар, Алатәи маҭәашәарахьтәи афронт ахь сыҟан убри аамҭаз. Абри 15 ашьжьымҭан Кьышьмариа бааи ҳәа снеиган, абасоуп иҟалаз, банаџьалбеит, баб иашьа иҷкәын Борис, инаԥшь Тыкәа иҷкәыни, Адлеиба Одиссеи Демиан-иԥеи ҭахеит, башьцәа роуп, ибызҳәозар бнеины ираҳәа, иҳәеит. Асгьы рацәаны иҟан, сахьцоз зны анахь сцошәа, зны ҩыџьа аишьцәа рыԥсра рыгәҭа ҳабжьанхон ҭаацәаныла, жәлар хыҵны ҳаҩны итәан ихҵәаны иҟаз. Снеит саб иаҳәшьа, сан лаҳәшьа лҿы, Џьулиета Адлеиба, Хәаҭланӡиа лҿы снеин, иҟалаз абасоуп анысҳәа, дыҳәҳәоит, беилагама, исабҳәо закәи, бара быҷкәын дыԥсит ҳәа шԥасабҳәо ҳәа салҳәеит. Саагьежьын, саб иашьа иҟны снеин, абасоуп иҟалаз, ирыхьыз абасоуп ҳәа исҳәеит. Иахьжуагьы ҳәа акы ыҟамкәа, ахәылбыҽха ицоз авертолиот иааиуаз статәаны Кьышьмариа сишьҭуеит уаҵәы ҳәа. Гәдоуҭа, уа сахьнеиуа иубои, зегьы гәаҟны ҳзықәшәаз Сарагәлиа, аха ҳсолдаҭ ачадара иҳамаз агвардиаҿы сыҟан сара аибашьра ҟаланӡа. Убри иҟаз ахәыҷгьы дышҭахаз здыруан, абарҭ рыхҩык збозар, иубода ҳәа аӡәыр дыҟоума? Нас аԥшаарагьы ҳаналага, ареспублика ахәшәтәырҭаҿы иҵаҳхуеит дара иахьжу. Иҵаҳхуеит, аха иаҳзымдыркәа иаҳгаз ҳаб иашьа иҷкәын Борис инаԥшь акәымкәа ҽаӡә даҳжит. Излеилкаахаз ашьҭахь, ара адинкақәа аныҟарҵоз ашьҭахь, иҵырхит, ижны иҳамаз идышәынҭра ҟаҵаны ишықәс ҟаҳҵахьеит ҳәа ҳаштәыз, ажәлар ҳазнеит, саб иашьа Усҟан иԥсы ҭагәышьан саб, диоуп абри ацхра иалахәыз, саб ишьагьы дҭармышьҭӡеит. Ҳара иҳажыз ҟны ижыз макьана дҳаздырӡом, инышә ндыркәаԥӡа иҳаман, иԥҳәысгьы Герой Абхазии Мзиа Беиа лоуп. Абас даҳшеит, дыҵаҳхит, ҳтәы дҳарҭеит, днаганы аҭаҵәыуара ҟаҵаны ажәлар ҳхаҵгыланы аиҳабыра аиҵбыра даҳжәгәышьеит. Адлеиба Одиссеи захьӡу абра дшьуп, ишәҭқәагьы абра инаганы иқәсҵеит. Абас ауп ҳара марттәи ажәылара ҳҭаацәала ишҳахькьысыз. Март 16, 1993 шықәса иадҳәалоу ахҭысқәа итрагедиатәу даҟьоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы. Усҟан ҳажәлар ироуит иузхамырҭәаауа ацәыӡ, аҳҭнықалақь ахақәиҭтәраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи наунагӡа иаанхоит абиԥарақәа ргәалашәараҿы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.